ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯄꯣꯀꯦꯗꯣꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯍꯨꯏꯅꯤ ꯃꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯕ ꯃꯄꯨꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯥ ꯂꯣꯏ ꯆꯤꯛꯈꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯁꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯆꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯉꯩ ꯆꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ DPS ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦꯗꯣꯞꯁꯟ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ DPSꯀꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯐꯥꯎ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯆꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯔꯟꯕꯤꯔ ꯁꯅꯥꯁꯤꯅ माजे हदी माई साथी फनब खरा ट्रेनिंग तौबनी हजे खरा सूम ट्रेन तौबदगी चिकपसे फरे है कैम तौद्रे माजे अतोप एडोप्शन तौनिंग मीद पीनब अखोई रेडी लेरे मपूना हंजिलागा कोई चलोगा सुमाना पाई बबुक्ता ची है बनेगा कोई गुड बॉय वेरी गुड ची है बने अदु अयोन ददी जी तोमा हे हम यस गुड बॉय yes good Come. Very good. Come on. Yeah. Come on. Very good. Excited yang begitu yang oiba betul kemana tuh lo itu sini berkota yang saya Come on. Hey. Yes, very good. I got it. So mine seeing in here. Very good. So mine thought seeing in here. Aduna, Sapa Matamda. Hey. Sapa Matamda. Walking, any walking Sapa Matamda. What is it in a toubiyu? Hey. Come on. Món chấm chiên là cái này thôi, amma tổng cái này thôi, aku juga free one main tu, main ni enggak ada toubiyu. Yang mu agak vui jam payah agak satu toubiyu kan, semalam tu, come on, yes good. Yang free one, sahaja hitman, free one, come on, yes good. Sise automatically apuna pambada adadi kari tawda yamna aggressive oira mamne adik aina pamba khotpa poba khotpa kaim tawgidre automatically friendly oira maje just akoi gi pura kano amoen tigre adana tigre ko jo yare pamba jo yare isu jo yare ida ka ba jo yare no ma yare sathiba maonda sathiba ibdo amu leitre koina dum tawbiragadi magi sathi
ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯊꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯦꯕ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯏꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯛꯀꯤꯡ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯇꯣꯃꯦꯇꯤꯛꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯗꯣꯛ ꯂꯣꯏꯅ Come on. Tomba. Yare. Come on. Hey. Come on. Slow. Come on. Very good. Slow. Slow. Yes, good boy. ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯃꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯅ ꯍꯨꯏꯐꯥꯎ ꯎꯕꯗ ꯑꯦꯅꯤ ꯍꯨꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥ ꯂꯣꯏ ꯆꯤꯛꯈꯥꯏꯕꯤꯅꯤ ꯉꯝꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯏ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯆꯤꯛꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯟ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯕꯣꯂꯤꯅ ꯊꯧꯔꯤꯒ ꯄꯥꯏꯔ ꯆꯤꯡꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯕꯣꯂꯤꯁꯨ ꯆꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯖꯅ ꯇꯦꯔꯦ ꯕꯣꯂꯤꯅ ꯊꯧꯔꯤꯒ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯉꯁꯨ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ Sila pro. Come on. Tomba. Good boy. Good.